Chief Nqoko yenye yeethaveni ezaziwayo kulo mmandla weNelson Mandela Bay. Ukuba urhulumente umisele imithetho engqingqwa ekulweni ukunwenwa kwalobhubhane we-COVID-19, loo nto inganechaphaza kubanini beendawo zentselo. Kodwa ke nabo bayalixhasa elikhwelo lokusebenzisana norhulumente. Yeah, definitely is affect financially. But as Babin said that into ebalulekileyo more than anything just to save lives. Yeah, people are dying, in big numbers every day. Yeah. Noluntu luyalamkela eliphulo likarhulumente lokumisela imiqathango engqingqwa. Amanani US apha eNew Bright makhulu, and by government putting restrictions and restricting the number of people who will be entering such places, nokunciphisa ixesha ezobe sikwezi ndawo izonceda ngoba abantu iyababulala lento. Iyasinceda ke into kuba sibe nomongameli okwaziyo ukubona kufanelekile into kwama makakhusele isizwe sakhe, ngoba apha eBhayi sinamanani anyuka umhla nezolo. Now sithi ke kupresident siyabulela into kuba ezakwenza into kuba singakwazi into kuba sibe kwi-shibhins ixesha elide. Ndicinga uba ibalulekile kakhulu loo nto leyo ukuthi ba urhulumente angenelele kule meko yale COVID, and also ubothaven bonke balapha bazame ukusebenzisana norhulumente ngoba isizwe sethu siyasibona ba siyabhubha siyaphela. Iphondo lempuma koloni nentshona koloni anamanani aphezulu kwaye akukacaci ukuba urhulumente uza kuqalisa nini ukumisela lemiqathango. Ndinguzolani Moya weendaba ze-SABC ndiseBhayi.